Nisoloku niponqukwa ngamathuba akulahlwa mbeleko ngakufelwa ikamva ukulilibele ungalibethelwa ngomsoko selusuku lunye ububele bufuna omunye ubufumene uzupho omunye kufuneka ubekelekele uzupho olule utshintsho noba selungakanani Thixo ndingazilibali ndingubali elami ithemba ayingomkani ngukumkani unobangela ndingaboni imali ndiphangela unyaka wonke ndiyiqibe kwangoDisemba kanti ithemba usolokuko ngensuku zikaxakeka ukukukho ingxubakaxaka yabaxelela nini eningenza nditshintshe ulwimu ngilenza iqiniso lingababi nakwababi kuyithemba isimilo ngingaphathi namakhambi dlale yakho nami ngidlala indima yami uzuyibambe lapho noma engabe imile ayihambi kuvuna abalimile ingakho siphusha impilo emile mawuphumeleli isimaye maye bekudlela umkhombolo kanti akuvunyelelwa kanye kwamadlebe embongolo umthetho wempilo injalo-ke le nto ayijiki yajiki yashayisa nako lami ukuhamba ngisho umshayeli ngiyamshayisa babulela iqhawekazi lakhulela ubabe ngazi bekuphoxa senganxanye singemanzi siconsa amaqabazi sengehlane singakazi ya singakazi ngempilile zinkingi yatoliwa ngizoqhubekela phambili ngiyaphumelela ngempilile zinkingi yatoliwa ngizoqhubekela phambili ngiyaphumelela ndihlale ndiqumba ndiqalekisa kuba ndizama ukunyuka bendijafisa soze ndiphile ubomi obuthi sithandwa sakho notshe ndilenhlobo engabhidwala icala layo nobikamva lenza ingomso lingatshintshi ndithengisela ukufumana isonko kwanontshintshi obubomi ayisibo bangabomi ulangalishoni ndingabhadalanga phofu imeko imaxongo ndijongelwa phansi ngabahlobo ubomi bunzima ngasoze zinceda intetho ndiza ndigijima koko ndikangela uncedo ndibalekwa nazitshomi obubomi bundenze ndaphelelwa nazinhloni andikabhatali nabazali ngokundenza nangoku imali ngayifumane ndayibophiseza izityholo ezindenza ndivilizwe ningekhoyo zizixhobo ezinenza nibe nebhongo yiyo loo nto ningeyonto nibabantu ngokuthetha ukuzisa inkonzo nagqibela ngoko nizizisa ngemilomo nisenza sidanise ngokufutha amaxilongo nifumane ivoti nisilibale zesenza ubuqophololo kanye sibulale ngempilile zinkingi yatoliwa ngizoqhubekela phambili ngiyaphumelela ngempilile zinkingi yatoliwa ngizoqhubekela phambili ngiyaphumelela Roman Fika Ma-Ash MPZ Focus Record Amamega Cats Amamega bafumana nkundleni